La Estación Astrofísica de Bosque Alegre invita a disfrutar de sus visitas guiadas durante estas vacaciones. Las diurnas serán de 11 a 13 y de 15 a 19. El costo de la entrada es de 20 pesos para mayores y de 5 para menores. Los días viernes y sábados habrá visitas nocturnas a partir de las 20 horas con cupo limitado. Las reservas pueden hacerse al correo electrónico difusión.oac@gmail.com. El costo de las visitas nocturnas es de 30 pesos para mayores y de 5 para menores.